Sarma de sos carabineris oia celebrau su 201 anniversario de sa naschida. In totus as istaziones de Italia namaniau cerimonias pro ammentare sos 2 seculos de storia de Sarma, facere un bilanciu des attividades fatte intro e s'annu, ammentare sos mortos in servizio e consignare sos riconoscimentos a su personale in servizio. Sa celebrazione des anniversariu de sa fondazione de Sarma costituia che in sarreggias patentes in tribulas de su 1814, in plena guerra napoleonica, rughet su chimbe de lampadas anniversariu de sa consigna in su 1920 de sa medaglia de ora sa pandera de Sarma pro su contributu dau in sa guerra manna. In Nugoro sa cerimonia est stata fatta in sa caserma de Sant'Unofre, sede de su comando provinciale, presente sas autoridades civiles, religiosas e militares de sa provincia, una rappresentanza de su soziu carabinierisi in congedo, sos familiares de sos carabinierisi. Su colonnellu Saverio Ceglie, comandante provinciale, attaccolliu sos ospitese. Su maggiore Marco Chetten ha letto sos messaggio de su presidente de sa Repubblica, Sergio Mattarella, e de su ministro de sa difesa, Roberta Pinotti. Su colonnello Ceglie annau che s'anniversario est un momentu de meledu e ha tammentau e ti han fatto in custor mesese son 97 repartor de Sarma e sparghinauso in su territorio de sa provincia Vezza de Nugoro. Garantire sa sicurezza de su cittadinu a barrande a curzu de sa popolazione, affiancare e sustennere sas amministrazioni locales che in medas territorio fachen un traballu de importu pro garantire si sviluppu de sas comunidades. Ceglie ha sottolineato importumannu de sorzovanos pro su venidore de sa provincia e pro cussu in intro e s'annu Sarma ha organizzau 70 addobbios che in sos studentes. In accabu su comandante ha tammentau sor mortos in servizio e sar familias issoro, torrandeli grazias pro essere sempre accostazu de sor familiares. S'unità orfinas ha consignaus sos attestaur de benemerenzia a sor militares che si sono distintos in servizio. Intre sor militares premiaus su capitano Andrea Senes, comandante de sa compagnia de Siniscola, chi in sos omines suos ha fatto un'operazione antidroga in territorio de San Teodoro contro una greffa che facchia trafficu de droga che in 31 arrestos. Premiaus finzas sos carabinerisi che hanno partecipau a sos succursos in occasione de s'alluvione de su decheotto de Sant'Andria de su 2003. Sa cerimonia est accabada che in sa lettura de sa precadoria de sos carabinerisi dedicada a sa Virgo Fidelis, amparadora de Sarma. Per unu in dittude, voto e libertà de cussenza pro sos simpatizzantes, estesu che ha deciso s'assemblea de su movimento Idea in Comune che ha candidato a sindico de Nugoro Stefano Mannironi. Sa posizione ufficiale de su movimento pro su ballottaggio de su battordichi de Lampadas est stata espressata in sintesi di una conferenza stampa fatta in sa sede de Idea Comune. A sa dove hanno partecipato Stefano Mannironi e Lilli Mustaro. Hanno deciso di non appoggiare né a Bianchi, candidato pro su centrosinistra, né a Soddu, sostegno da un gruppo de lista civicas a prulla base e partiu sardu, casas propostas programmaticas issoros unin da meda dai cussas de Idea Comune. Su movimento ha t'assicurau che ha t'assichira facere opposizione a apprettare s'amministrazione che ha ta governare in Nugoro. Sa conferenza stampa est stata vinta s'occasione pro facere un bilancio de sas eleziones. Su movimento ha confermau son numeros de su 2010 e su candidau a sindicu a tappiu voto ormeda a dispetto de sar difficoltà des appias pro facere conoscere su programma. Un'altra operazione desa Guardia di Finanza de su comando provinciale de Casteddu in s'ambito desa difesa desa economia nazionale e de su recupero de benes bocauso a sa disponibilità desi Stadu. Sor finanzierisi che hanno confiscau benes mobiles e immobiles pro 0 milioni de euro in tottu a sex assessore comunale de Iglesias Marcello Spiga che in 28 annos. Somine est stau condannau pro su reato de assozia a delinquere in s'ambito de su traffico internazionale de droga. Sa Guardia de Finanza, a maniera particolare, cata confiscau quotas societarias, terrinos, appartamentos e s'hotel Leon d'Oro, sun totu benes in territorio de Iglesias, zai sequestraus in via preventiva. Sas indagines mandadas addennanti de sa Direzione Distrettuale Antimafia de Casteddu han accertau chi Spiga fit a capo desorganizzazione che operavat in su Sulcis, ma chi in Cambasa finzas in Inghilterra, in Spagna e Marocco. Una greffa isperdi in su 2015 che in s'operazione Vailan, quando Spiga fit igalu assessore.
Sa direzione distrettuale antimafia de Casteddu, in maio, ha temiti una misura di prevenzione che ha fatto sequestrare sorbenes intestato a spiga, a sor familiares o a persone che haiano qualche cosa iteviere chinissu. Sa magistratura ha deciso su sequestro che non torravano a so scontoso intre sul reddito declarato da ex assessore e su patrimonio che possediata. Sichini in Sardegna sas polemicas politicas a pustir desa comunicazione vatta a erisi des aeronautica militare desa tramuda des esercitazione nato Trident 2025 des aeroporto de 10° anno a sa base aerea de Trapani. Una decisione piccata ca in Sardegna in questo periodo va poca serenidade su prasas quistiones militares e a maniera particolare su prasas teracchias. A pedire contoso a Pigliaru Forza Italia, chi in una nota de su vice capogruppo Alessandra Zedda pediti a su presidente regionale si schiata de questa decisione. Che scola un anno, ammenta Zedda, da esapprovazione in aula de un ordine de traballoso che impinnava tasa giunta a principiare un percorso prova che andare a manutenta su superamento des asteracchias che in sas aziones pro bonificas ambientales, sanitarias e economicas, ma pezzi in aprile e si sta cominciando un confronto e a commo non batta a risultare de profetto. Sa cussizzera de Forza Italia ammentata che in questa occasione su presidente Pigliaru aia faveddao de trasparenza. Paragula che viene desorfattor de custardiese paret una beffe, nor de pimmus ammentare, sichiti su cussizzeri di opposizione, che 3 mesi fa che te puru, su presidente desa regione, a motiu su cussizzo a s'espressare su prasa chistione de Santo Stefano, che pensava che lu convocavano a impressi a su cussizzo de sor ministros o protattare esa chistione. Non l'usemur facende pro spirito antimilitarista, chi la samus a sa sinistra ideologica, ha precisau Alessandra Zedda. A su dimensionamento desa presenza a desor militares e desa esercitaziones depende sichiri alternativas economicas e de traballu, su contrario de su chi es capitano in decimo. Non accettammus su mudore desa giunta indennantisi de un fatto guai grave, ata concluiu Zedda. Pressi un anno prosa prima biennale de su riciclu e desa sostenibilidade Big Green fa la differenza, inaugurata che napura colada in Nugor in sol locale desa ex artiglieria in Viale Sardegna. Medas son nugoresos chi sun andaus a biere sia ta sol locales sia ta sas operas di una barantina de artistas chi moghende dai trastos oramai de imbolare los han tramudaos in operas de arte. Sa manifestazione, che è parte de su progetto Atlantide, finanziato da esa Fondazione per il Sud, abidus a collaborazione dell'amministrazione comunale de Nugoro e esti stata coordinata da esa cooperativa sociale Selariso e Alternatura de Nugoro. Chi è ata visitausa a biennale ha potiu appreziare sa creatividade de sos artistas chi han dau una forma nova a trastos naschioso pro ateros impreoso. In custas oras sa giuria est traballande pro premiare sorbinchidores chi san a partire 2.800 euros. Bata a essere un premio speciale e puro assegnato dai su pubblico che ha potuto votare sas operas espostas. Intre cussas che hanno interessato de prusus sos visitadores sa serie dei cassetti che a su cassetto balilla che in sos omineddos de su iocu connotu dai totus fattos che in sos timbros. S'opera Fotografami, impressionami de Emanuela Pala de Tattari, un vestire vatto che in sasi scatular de rullinor de macchinar fotograficas. Ma in sos padigliones des ex artiglieria sono medas sas operas che mostran sa creatividade de sos artistas e sar milli possibilidades chi dan a sos trastor vezzos o de chimbolare.